Sus, pastilan. Ako yung niluko. Pitingan ako na laguta karon. Masuko ko. Nasukogid ko. Pastilan. Karon ka ganahana ka. Katilaw ka karon. Karon ka. Pare Renz na, giyaw-yaw na. Sige mo giyaw-yaw. Ikaw kanahana ka karon. Katilaw ka karon. Ikaw nga kanahana ka karon. Katilaw ka. Uy, pre. Pre, Asam ka, pre? giyaw-yaw ka mo, pre. Gigutom ka, pre. Pahawa diri, pre. Lakat na lang dito, pre. Kibasin katilaw karon. Pre, ako yung dagan ko. Imo ko giluko. Giilad ko nimo. Pastilan ka. Karon katilaw ka karon. Gagaron si Renz, no? Ikaw kanahana ka. Karon ka lang. Siya ba na nga na may kasalo? Sabay ki kasulokan na. Ako doon na duulon, ba't na kaaway? Ikaw kanahana ka. Uy, Katilaw ka sabay karon. kasulokan ni mo, ay! Di mo may talaw na! Higo. Kasulokan ni mo, ay! Katilaw ka karon. Ayun ba? Niluko mo ako. Ayun ba? Kiki! Ulit talaw na! Umaga pa lang. Amoy pawis ka na. Hay, gay na mo. Sabag gay ka! Ay,